«Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Россия. Рәсәй. Открытая Россия. Асыҡ Рәсәй. Открытая Россия. Асыҡ Рәсәй. Лидер башкирских коммунистов Юнир Кутлугужин раскритиковал митингующих за то, что они выступают под флагами движения «Открытая Россия». Башҡорт коммунистары лидеры Юнир Ҡотлоғужин митингыла ҡатнашыусыларҙы Асыҡ Рәсәй хәрәкәте флагы аҫтында сығыш яһағандары өсөн тәнҡитләне. Лидер башкирских коммунистов Юнир Кутлугужин раскритиковал митингующих за то, что они выступают под флагами движения «Открытая Россия». Башҡорт коммунистары лидеры Юнир Ҡотлоғужин митингыла ҡатнашыусыларҙы Асыҡ Рәсәй хәрәкәте флагы аҫтында сығыш яһағандары өсөн тәнҡитләне. «Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».